Tayari West eka ryaitu puroguraamu yaitu nyamurungi ey'omuhingi n'omuriisa. Kandi ahu ndikugambira nooreeba ahu nyemereire ndi omu faamu y'obutunda ahagati nooreeba weena ndi amabara. Turi ahagati okwo ahansi turi omu butunda turiyo nitutambura nitureeba. Nk'obu orikukimanya buri Rwakashatu aha shaaha ishatu n'ekicweka hanu henyine aha puroguraamu yaitu nituba twayegaranjwireho okuza omu myanya etari emwe n'emwe tukaganiira n'abantu abarikuba bakozire ebintu byabo bakatuheereza akaire tukashoma tukeega tukabakopaho reero tutyo tukagira eki twabaasa kwegasira kurabira omu mataka gaitu makye agu twine kwonka tukabaasa kwihamu entunguuka. Nibanyeta Edmon Principal Farmer ndi omuhingi atakukwata mu itaka. Eriizooba nyemereire omuri Rukuuba turi omuri Mbarara disiturikiti kandi nituza kuba nitugaaniira na n'omuhingi w'obutunda. Naija kuba naatugambira bizinesi egyo oku agikozire, abaase kutugambira ni biiha ebi abaasire kushangamu. Omuntu ku waakuba ori okwo orikwenda kuhinga akatunda, ni bintu ki ebi orikwetaaga kukora n'okumanya reero okatandika gye bizinesi egyo? Omwami Rubega Amuza atwiniire emboozi nungi, reka tumwikirize abeeyanjurire reero tutyo tutandike entanda yaitu. Rubega Amuza abariyo nibakureeba aha Tayari West, banza waabaramutsyaho. Webare munonga, nimbakiira mwena abari aha Tayari West TV, amaziina gangye ni Hamza Rubega, ndi omutuuze wa Kaberebere, niho ndikutuura. Noruga Kaberebere oiza kunuya ohinga ogarukayo? Ngarukayo Kaberebere. Ndi omuhingi w'obutunda n'ebindi bihingwa beitu mostly nkakunda akatunda. Kandi akatunda ako nkamaziremu obwire, tikugira ngu ninkamanya byona beitu obwire obu nkamaziremu nimbaasa kugira eki naashoboorora abandi barikwenda kukahinga nabo bongyesereze aha magyezi gaabo ahabw'okuba tihariho buri muntu weena aine amagyezi ge. Iwe waagira ngu amagyezi gangye ni makye, biri niiwe waaba waayebiiha. Okushoma tikukuhwayo. Okushoma tikukuhwayo. Hati akatunda kaitu aka ninza kukatandikira aha beedi. Mwami Rubega tutandikire kuri ahansi twareeba nursery bed, haine ebi waaba noshoboorora aho nimubugaita manya mureete akajungu mute akanyankore reka tukatandikire kuriya reero tukareete aha farm. Munonga. Hati aha bed ku twahikaho ningira mwareeba hariho beds z'emiringo ebiri. Hariho bed ya yellow noreeba akatunda aka akaitu akajungu ka yellow Niko kakuza ahansi niko tukubyara. Hati tukwata akaitu aka buriijo akanyankore tukakoma ahaiguru y'aka yero. Y'akajungu. Y'akajungu. Hati akajungu ako hati omu rurimi orujungu nibakweta okuguravutinga beitu omu rurimi orwaitu n'okuyunga. Hati nokwata kariya aka yellow n'akanyankore obuyunga hamwe. Ekyaresire ekyo tukaba nituhinga obutunda munonga obutunda bwa akaganda kenyini tukabyara beitu hakazokaho endwara ya kihotokwa. Endwara egyo n'endwara mbi omu butunda na hati turiyo nitukora research kugira ngu tutunge omubazi ogurikubaasa kutambira endwara egyo beitu tigukabaireho. Nibwoma, nibuhotoka bwoma? Nibuhotoka bwoma. Hati ekikoro kyona kandi nibutandikira bwaheza kukura bukataho, hati oshanga omusiri gwona gwagira ki? Hati nikwo kusharamu kugira ngu tureete aka aka yero tukagura butingi ahabw'okuba aka yero aka n'ak'omu kishaka. Hati kaaba kari ak'omu kishaka nikagumira endwara. Hati waakatandikikanisa ahansi, hati nikimanyisa ngu endwara endwara ezirikukira obwingi nikiija kufukaana nazo ahabw'enshonga kamanyiriire ekishaka. Hati oija otaho akandi ak'aha mutwe akaitu ak'akanyankore hati obutunda bwawe burugayo gye. Hati aka akatunda ako waaba nooyenda waaheza kukaguravutinga nikenda Kukayunga. kukayunga nikenda otunge omwanya. Oyunge notaho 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 waheza oronde ekivera kya yero bwona oba nobutunda bwawe rukumi obushwekye hamwe hati ogume noburindira aho kumara weeks nk'ibiri. Hati weeks nk'ibiri nikaba kakwasire nobasa kiihaho ekivera. Hati kaguma wiiki nk'eya kashatu kureebeka ngu kamanyiire omushana, waaheza omu wiiki ya kana nobu waakukatwara omu musiri nikakwata. Hati okabyara gye, otimba ekiina kyawe okabyara. Hariya nursery bed nikareebererwa kata? Aha nursery bed aho, iwe ekikuru waaheza kukakoma, iwe nookata nookata omu mwanya gumwe. Kiri ekiveera eky'okuba oswekireho kumara weeks ibiri, ekyo ekiveera nikyo kikukarinda ahabw'okuba omunda nikigyenda kikora orwoya, kikora orwoya hati amaizi iwe bwahika nk'omu mwazo oshukaho amaizi, omu kasheeshe kiguma kiriho. Hati ku kikuheza wiiki nk'emwe, hati oguma nookiswekururaho kakye omu mwazo, omu kasheeshe okisweka, oswekururaho omu mwazo, omu kasheeshe okisweka kugira ngu kibanze kitunge amagara g'okumanyiira omushana. Hati ewiiki ya kashatu nibwo orikukiihaho kimwe ekiveera kikaguma aha mushana kikamanyiira omushana. Hati waaza kukiihaho kukitwara kukita omu kiina kyawe, nikiba kyagizire ki? Nikiba kyahamiire omushana tikikubaasa kufa ahabw'okugira ngu toine kureka waaheza kukibyara nooshukaho amaizi. Nikaba kamanyiire embeera. Nikaba kaaherize kumanyiira embeera. Tikakugaruka nyima, nikaija kutandikiraho kakugira ki? Kakukura. Kuruga aha nursery bed waaba nokabyara kare akaveera noine okukiihaho. Hati hariho akaveera ak'okukomaho k'okuba okakomiise na karya aka. Hariho akaveera ak'ahansi ak'eitaka, hariho n'akandi aka grafting. Aka grafting ako aka white. Okay, waaza kukabyara, Aka akaveera ka black nokiihamu. Hati akatunda okabyara okabyara konka tokabyarirana n'akaveera ka black. Kwonka nokabyara n'eitaka ryako ririya. Okabyara nokiihamu gye. Abamwe nibakashara notunga akagirita okashara oihamu gye nari eitaka rirya erya nanka ery'omu ka pot hati obyara. Hati ku orikuheeza kubyara. Ekigyendererwa ky'okugira ngu okabyare n'eitaka eryo niki? Ahabw'enshonga emizi yoona ey'akatunda ako neeba eri nkahi, nikaba kakuriire omwe. Nikaba kaine emizi mirungi ey'okubaasa kugira kandi ekuzire gye etakubaasa kunyangarira waakabyara. Hati nikyo orikugira nti n'omu kukakomoorora ni kirungi okakwata empora aha emizi egyo etakaagira ki, etakarugaho eitaka ryayo kureebeka ngu waakabyara gye kaahika omu kiina kurungi. So owaakiihaho akaveera akagaruka akakiihaho eitaka nikiba nikimanyisa ngu emizi yaagikyankaranya. Emizi yaagikyankaranya. Bumwe noobaasa kubyara obutunda nka rukumi nari 2000 oshange waafeesamu obutunda nka 500. Beitu waakakwata kurungi okakabyara gye, n'obu waakubyara obutunda rukumi nari 2000 bwona nibukwata. Kare akaveera aka white? Hati akaveera aka white ako oine kukasigaho otakakakwataho waaba noobyara. Ahabw'enshonga aka nikaba katakanywanire gye na kariya akanyankore n'akajungu. Hati nikimanyisa ngu ku kaakumara about okwezi kumwe, Hati iwe oreebeke ngu waagira ki, waakakomororaho. Okakwata mpora okakomororaho, oshanga kariya kaaherize kugira ki, kunywana. Kandi waaba nooyenda kutesitinga noobaasa kukomororaho kamwe oreeba nari kaakwatsire nari tikakakwatsire. Kaaba katakakwatsire, Hati iwe okagumaho mpora mpora. Kaaba kaakwatsire omanya ngu obutunda bwona bwaherize kugya ahabw'okuba bwona okabugura buti eizooba rimwe nari wiiki emwe, wabyara wiiki emwe, hati nikimanyisa bwona nibuba bugizire ki? Nibuba bwona bwaherize kunywana. Hati okaihaho. Hati ku orikukaihaho tihariho kindi eky'okugaruzaho. Omu kukagiita hariya Haine chemical ei murikukoresa ninga just nofa kugiita bya buriijo? Iwe ekikuru okay hariho chemicals endiijo ei orikubaasa kutaho beitu ekyo tikikuru munonga. Ku waakakukwata gye okakagiita gye okakakoma katereire tihariho kaine kukwata tihariho ntaaniso munonga ngu oreete amagyezi maingi aa ekyo kyonka iwe waakashara gye okakanywanisa na kariya kurungi okareeta akaveera kaawe ka white okakakoma akantu akatunda kaine kukwata ahabw'okuba waagurafutinga obutunda nka rukumi noobaasa kukwasamu obutunda kare nka 95. So mbwenu Hariho hariho ahakuba niinyenda kumanya akatunda ako akagiisire na n'owaabyara akatagiisire, owaabyara akagiisire ainemu birungi ki ebirikusinga ebi oriya? Hati okay nakuba na. Oyihireho kugira ngu nooyehara kiri ekirwaire, hariho ebindi ebirungi ebiri omu kagiisire? Omu kagiisire nooreeba akagiisire aka kiri ekitunda ekya yellow nikiba kiri kihango. Hati nikima kandi akakya akanyankore kaitu aka nikaba kari kakye. Hati wakanywanisa na kariya, gariya amaani ga kariya ag'obuhango nigataaha omuri kakye omuri aka akakye, hati nako kaba kahango. Kandi nooreeba eki eki ekya yellow, Ruhanga aine ku ku yaabikozire, eki ekya yellow kiinemu smelling erikubuzabuza, beitu waakanywanisa na kariya, nooza nikiija kukwatana nooza kuhurira kari akanyankore kenyini hatariho kandi kuhurira nti kandi eki aa. So mbwenu owagiita nahendera afunire akanyankore? Owagiita nahendera afunire akanyankore kandi karungi. Hati obu bwona oburi aha bugiisire? Aa hati ogu omusiri ogu obumwe bugiisire obumwe tibugiisire. Obumwe bugiisire sayidi emwe egiisire sayidi emwe tegizire ki, ahabw'enshonga ekyo nkakikora ndikwenda ndiyo nindonda endwara egi eya kihotokwa. Nooreeba endwara ya kihotokwa egyo eriyo neetuganza munonga itwe abahingi baaki b'obutunda. Hati nikwo kusharamu kugira ngu research ezi ndiyo ninkora bakumpabura emibazi bakutukuha n'obwengye ndeebeke nti aka akanyankore nitubaasa kutunga omubazi n'obu waakuba otagiisire okareebeka ngu Kwehara kihotoko ekyo. Kwehara kihotoko ekyo nikabaasa hati nikyo research nikyo naabaire sayidi emwe nkatayo obuyungire sayidi emwe nkatayo. Ori aha research? Ndi aha research. Nabwe hati omubazi bariyo nibagituheereza mpora mpora beitu nimanya ngu omu meezi nk'ashatu research ei naahikireho ninza kuba naatungire ngu ogu omubazi nigutamba nari ogu tigurikutamba nari byayangira kimwe. Ahu otandikire kukora research nooreeba hariho empinduka? Empinduka yo eriho. Omu emibazi hati nk'egi ei nkozeise bwahati nindeeba empinduka eriyo neegira ki? Okwoma ni bukye. Okwoma ni bukye. Hati nyenzire ngu omu meezi nk'ashatu ndeebe okwoma kwahweraho kimwe. Ekirikumanyisa ngu egyo endwara yaaba etariho, wenda noobyara otagiisire. Egyo endwara yaaba etariho, noobyara akanyankore kaawe, nookareeberera, nikeera, Nikaana gye nk'obundi. Nikaana gye nk'obundi. Mbwenu tokuza mu mwetoorooro gwa grafting. Gwa grafting tokuguzamu. Kuriya aha bed karikurugayo kakwija kunu nikarugayo hahwireho obwire burikwingana ki aho? Okwija kukabyara weeks nka ishatu nizikumara kureka waaba noyenda otari aha bwira kahehe okwezi katunge amagara hati kahamire nkahi omu bed okwezi oku kumwe. Ekirikumanyisa ngu okwezi kumwe nooba noobyara akatunda kaine amaani marungi. Kaine amaani marungi. Kwonka kasya kunu ekiina kyawe nootimbira ekikushusha ki? Hati ekiina nooreeba ekiina eki eky'akatunda buri omwe nooreeba hati turiyo nka sayidi za za western nari Isingiro nitwenda naitwe tube abahingi b'obutunda nka Masaka. Nooreeba amagyezi agu turikutunga nigaruga Masaka ahabw'okugira ngu nibo baatangire kuhinga ki? Obutunda. Kuri n'abahingi b'akatunda n'eihano. N'abahingi b'akatunda. Hati nooreeba tukagyezaho rwagati aho ngu naitwe tugyezeho kubuhinga, abamwe abagaiga baaburugamu ahabw'enshonga bakabutamu esente zaabo bakubukunda Beitu ahabw'okugira ngu abaabaire nibabuhinga omu sayidi ezaitu eza Nkore bakaba bari bakye, hati amagyezi gakaba gari makye. Beitu obwahati abahingi b'obutunda omuri Nkore n'abampikireho kugira ngu mbaheereze obwengye bareebeke ngu nibahinga obutunda, nahikire n'aha mafaamu gaabo. Turi baingi. Hati obu. Rubega ka nahika nkare akatunda nkashoberwa kakatari k'omu. Hati obu hati amagyezi wagaiha ogu na n'ogu na n'ogu nitwiza kugagaita oshange twahinga akatunda omuri Ankore buri omwe akagira ki? Hati akatunda aka akanyankore katagaitsirwe ori atakakubuzabuza ngu yaaba etari ndwara ya kihotokwa ngu tikiine katare. Kiine akatare kandi nikaana gye, tikiine nshonga. Rubega oine emiti engahi aha faamu yaawe? Hati aha faamu yangye egi yoona nyineho emiti 1800. 18 ebyamire aha? Ebyamire aha omu mwanya ogu. Reka tuze omu kahuumuro. Naruga omu kahuumuro, niinyenda kutandika n'emboozi ya Rubega Katunda twakaiha omu nasare bed kuri ahansi. Twakareeta twakabyara aha faamu aha. Ni bintu ki ebirikukurataho? Aine emiti 18. Ogu tari muntu w'okuzaaniraho ahabw'okuba aha omu Western Uganda faamu z'obutunda ezi ndeebire eya Rubega n'emwe aha zi naashanga ziri ez'amaani munonga. Ari aha omuri Isingiro waakurosinga omugyera gwa River Rwizi, Rukuuba henyine aha niho agaramisiriize kuruga omu tauni ya Mbarara tihari hare munonga. Noobaasa kuraara waagira eki waamukopaho. Reka tuhuumure tugaruke. Eiraka ryaitu, eiraka ryaitu, ta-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 ta, Tayari West. Wiikenda egi aha Tayari West. Nyowe ninzaarwa ou nkumanya gye ngu nanzaara n'omushaija kwonka omukazi nimbuusabuusa. Otyo? Yes. Ahabw'enki noobuusabuusa? N'emboozi ningwa ahakuba ku naagyezireho kumuronda yambinga. Oriya ku yaanagireho hati we kaaka yanyakiira. Kizaara sho. Ee, yaaba niwe naaba niwe naayonka n'okwonka. So nyowe nkwonka na taata. Ahakuba ku naabaire nyaami omu nju, naahurira eiraka ryagira ngu imuka oshabe. Kwonka naimuka nindira, naahurira eiraka ryangira ngu kwata akatambi oyesiimuure, torigaruka kurira obundi bwona, iwe gumizamu nooshaba. Hati baagira ngu hati shi ogu orikugyenda ayegwire akashaho naaza ahansi y'enyanja tiyaaza kutumaraho ekyaro kyona? Hati ekyaro kyona kyantaho amaisho. Ow'ahansi y'enyanja. Ee. Obwe njwire kubi, hati nyowe nkabimanyaho ninkora ebiboniire. Na Baiburi yaawe. Ee hati n'okugira ngu Baiburi nkahindura hati. Waagura enungi. Nkagura enungi ku naabairemu gye, kwonka beitu nkaba nyine etaine na kabu. Hati nitusheka ki? Nibisesya. Webale munonga okiri aha Tayari West Iraka Ryaitu omuhingi n'omuriisa. Buri Rwakashatu shaaha ishatu n'ekicweka z'omukiro nituba turi aha kuhika shaaha ina turikugaaniira aha nshonga ez'eby'obuhingi n'oburiisa. Nyine Rubega Amza, ogu n'omuhingi w'obutunda rurangaanwa, emiti 18 ei nyemereiremu aha tikiri kintu ky'okuzaanisa. Hanuya omuri Isingiro district, waakurosinga omugyera gwa River Rwizi just ni mitazi nkye munonga, turi omu boda turiyo nitugaaniira aha kuhinga akatunda. Omwami Rubega, akatunda kaitu hati twakareeta, wangira ngu ekiina kw'okukitimba hati nooteekamu ki akatunda hakurataho ki hati twaza aha faamu yenyine? Webare munonga sebo. Abamwe nibagira ngu otimbe ekiina nk'eky'omutumba, abamwe nibagira nti aa otimbe efuuti ibiri ahari ibiri. Beitu akatunda aka obwire obu nkamaziremu, waatimba ekiina kya fuuti emwe ahari emwe, nootaho akatunda kaawe nikaana gye. Hati tukashanga aba Masaka bakahingisa manure egi bakahingisa NPKs egi Nibakoresa za fertilizer. Za fertilizer eziri ezikozirwe omu nanka. Hati waheza kutimba ekiina kyawe ekyo noreeta DAP. DAP nobaasa kuteekamu akafundikizo kamwe kaki ka omu kiina. DAP ni fertilizer? Eh, DAP ni fertilizer. Kandi waaba otagiine ya DAP noreeba ekintu Museveni, president waitu Museveni natugambira ngu ekintu okuhinga tukutemu ekibaro. Hati ekibaro Waaba otakitairemu nootamu kingi okironda kigira ki? Kiburamu. Farming as business. Farming as business. Hati DAP nobu wakuba otagitairemu, iwe okakwata akatunda kaawe okakabyara, hati kaheza waaheza kukabyara, iwe okakashukyeraho amaizi okaguma nookashukyera haaba hariho omushana okakashukyera bwanyima y'ebiro bibiri, haaba hatariho omushana hariho enjura iwe okareka. Hati waaheza oguma nookaheereza emibazi. Hati emibazi, itwe nk'abahingi emibazi ni mingi. Buri omwe nakozesa ogweye beitu omubazi nagwo ti kibi ahabw'enshonga akatunda kiine endwara kandi mbi munonga. Beitu watandika n'omubazi Noobaasa kugira ki? Kuteera omubazi otoore ogw'esaano oteere ogw'akakooko, oteere ogw'esaano buri wiiki buri wiiki. Hati kaahisa okwezi kumwe, akatunda kaawe ako nari akatunda kaitu kaahisa okwezi kumwe, eki oine kukakora, oine kureebeka ngu waagira ki? Wa Waakataho NPK. NPK yonka. Okateho n'enganza ekiganza Ekiganja. ekiganja okateho ebiganza bibiri nari bishatu kaheza Bya okwezi NPK. bya NPK Noota omu itaka. Aa notimbaho akananka ka rawunda Kasaako. kasako ka rawunda hati waheza kukataho ka rawunda opima opima ngu NPK egyo nari fatarayiza egyo yaaruga aha kikoro nka fuuti nk'emwe yonka, otakaagihitsya aha kikoro hati opima fuuti emwe otaho akantu ka raawunda. Ahabw'enshonga eky'okupimira fuuti emwe, ahabw'okugira ngu egyo NPK ei waataho hati emizi egi yaaza kutandika kugira ki? Kurya. Hati ku eraatandike kurya, neeza kushanga yaatandika kupiikinga ebi ebyokurya, iwe nooreebeka nka fuuti emwe waagita hare, beitu nooba waagita omu mwanya gwayo. Hati ku karaatandike kugira amaani, kashange nikaakiira NPK egyo nari fataiza egyo nikagikozesa. Aho n'aha mwezi gumwe aho? Aho n'aha kwezi kumwe aho. Hati kaakura. Hati omu kwezi kumwe okwe, eki oine kukora n'enshonga emwe, noine kutebeekanisa emiti yaawe, ebikondo egi egi. Hati okamanya ngu hati naaza nootimba ebiina, waaheza kubitimba, hati ekikondo eki oreebeka ngu kiri fuuti mwenda, ekiina nari munaana n'ekicweka. Kuruga aha kikondo kuza aha kindi? Aa, oburaingwa bw'ekikondo. Hati omanya ngu ekikondo ekyo nooza kutimba ekiina kya fuuti emwe n'ekicweka, kisazeho fuuti nk'emwe n'ekicweka, kisazeho fuuti mushanju. Ahabw'enshonga kutemba ahaiguru. Nari okore fuuti mwenda otiime ekiina kya fuuti ibiri. Hati nooba waasaazaho fuuti mushanju. Hati fuuti mushanju ezo nimwo oraarabe okuteera amakoora, okuteera omubazi, okushoroma kugira ngu tikyaba kigufu munonga kukugamba. Ahaiguru aha? Ahaiguru aha. Fuuti mushanju? Fuuti mushanju. Aha katimba? Aha katimba. Hati ku oraaheze Ku naaka kureebeka ngu waagira ki, hati orabya orabyaho ewaaya. Ewaaya egyo niyo orikwija kwakiiza akatimba kaawe, akatunda kaawe kuruga nkahi? Kuruga ahansi okakomaho ehuuzi erikwija kukakiira kukatwara aha kitimba. Noobanza oteera ewaya, then ekitimba kibyama aha waya. Hati orabyamu ewaya cross, waaheza kurabyamu ewaya cross nari hariho ekihuuzi ekihango nakyo nikibaasa kukora nk'ewaya. Ewaya noobaasa kugirugaho okozese ekihuuzi ekihango kiine amaani. Mbwenu noyetaaga ekintu kiri strong kugira ngu obutunda butaremeera bukacwa akatimba. Bukacwa akatimba. Hati ku orikuheza ekyo otaho akatimba ahaiguru. Aka ako nikaba kiinemu gaps ah'okwija kuterera kwihamu amapapa agakuba gagizire ki? Akatimba aka abamwe nibakoresa emiti ahaiguru oshanga bataireho emiti ngu akatimba abamwe bakoresa ewaya zaitu eza nayironi naki. Akatimba aka na wakompeyaringa n'ebi barikukoresa ebindi ekirungi kikaaba ekiri kiiha? Ekirungi n'aka. Ahabw'enshonga n'akatimba aka, akatunda nikagyenda katembaho gye koona keeyara gye. kandi kaana gye. Beitu ehuuzi nari ewaya hati oshanga nikanyangarira, obumwe bushuuma, obumwe bugira buti, obumwe bugira buti, hati beitu waaba otaireho aka nooshusha nk'owaataho nikaba kari gye. Nikabyama aha mukyeeka keeyara. Nikabyama aha mukyeeka keeyara hati kagyenda gye. Tikaatamu omwirima mwingi kakabura light. Hati light egi, omwirima ogu Nooba noocwa amapapa aga. Oine kuguma noogacwamu. Kugira ngu katakagira ki? Katakagira mwirima gwona. Hariho obwire nk'oku orikubaasa kusharura orutookye, hati okamanya ngu obwire bw'okusharura orutookye bwagira ki? Bwahika. Hati otandika kugira ki? Kuguma nookyendeezamu amapapa amapapa mpora mpora. Hati omwirima tigurikubaasa kuzamu. Ekigyendererwa ky'okurekaho emiti eshatu niki? Naagyezaho kureeba buri katunda kaine bishatu bishatu. Hati okay, bamwe nibabaasa ku, noobaasa kutwara n'ena. Noobaasa kutwara n'etaano. Beitu ku twakozire research y'okwenda ngu akatunda aka nooreeba kaba katagizire endwara, nikaana munonga. Hati waaba otwire emiti eshatu kuriya ahaiguru niho kakwija kwanira. Nikagira amaani marungi. Nikagira amaani marungi. Kandi waatwara emiti mingi kuriya nikiija kuba kiri ekishaka kandi ekishaka obutunda bureme tikwija kwana gye. Kigira amababi mingi kibure kuteera obutunda kikuburire omugasho. Webare munonga. Hati oine kutwara emiti eshatu hati kahika aha nanka aha katimba hati iwe okasigire amataagi oba ikumi oba angahi goona gaze aha katimba. Ekirikukutiisaho amasha g'ente n'enki ahansi hariya aha siteemu? Hati aha siteemu aho nikyo naakugira ngu ndiyo nindeeba kiwotokwa tureebe ahabw'okuba amasha g'ente aga turiyo nitukora research kugira ngu waagataho kiwotokwa neebaasa obutagira ki, obutakuteera. Kandi n'omubazi ogu ndeetsire nagwo ngutaire sayidi yaagwo kureebeka ngu nigubaasa kugira ki ahabw'okuba bagizire abakugu abagukora nti nigutamba kihotokwa. Hati niyo research ei ndimu egi. So ekiti ky'akatunda nooteekateeka noobaasa kukiiha nk'obutunda bukwingana ki? Eki eki waagira ngu kyakyanire gye kiine emiti eshatu. Nooba no expectinga kwiha obutunda bukwingana ki? 2000. Rukumi 2000? Niburuga aha muti gw'akatunda? Omuti gw'akatunda. Hati omu shaaha obwo ori aho oyekoreire enshaho z'obutunda aho oine za fuso. Wagira ngu ogwo omusiri nigwingana ki? Ogwo omusiri gurimu ebikoro igana Wagira ngu harimu emiti 18. 18. Ni nka acres zingahi ezi? Harimu hectares ibiri n'ekintu. Acres ibiri n'ekintu. So noteekateeka kusharuura nka fuso zingahi? Okay, fuso nosharuura kurugiirira okwana kwaki? Kwabwo. Ahabw'okuba nikamara emyaka nk'ebiri nari ebiri n'ekicweka oriyo noogira ki noonanka nooshoroma. Tokugira ngu n'ak'omwaka nti Emyaka ebiri n'ekicweka. Nooza kusharura fuso omurundi gumwe oba fuso ikumi omurundi gumwe aa ni kaana kahwisa kaana kahwisa mpora mpora kumara Emyaka ebiri n'ekicweka orikushoroma emyaka ebiri n'obu yaakuba eshatu waaba okareebereire gye. Nimpabura mwena abakwenda kuhinga akatunda waaba Otaine maizi akatunda karugeho okore bizinesi ezindi ohinge akatunda nikenda amaizi. Kandi ekindi mutakaaza aho kugira tinyine itaka, tinyine itaka simanyi bitoreize nkahi ninza kuriya nkahi nimbanza nagura eryangye aa tokwija kukora. Mostly nimpabura abatsigazi ahabw'okuba nyowe ndi omu myaka ya bukuru, abatsigazi abari aho abarikuteekateeka kukora akatunda noobaasa kutandika na kakye. Iza opangise eitaka rikuuba ohinge. Eitaka ekishaayi kimwe, ekishaayi kimwe nobu waakukiihamu miliyooni itaano, nooshotooka oshanga ori aha kihango. Ekindi obuhabuzi obukwatiraine n'akatunda buriya tukaba nitubwiha Masaka beitu hati omuri omu Nkore nari mostly omuri Isingiro hati abahingi b'obutunda ni baingi. Amagyezi gari haihi. Hati amagyezi gari haihi. N'obu waakusharamu okampika, nimbaasa kukuheereza amagyezi tureebeke ngu twakwatanisa twakora omurimo gw'obutunda ahabw'okuba nitwenda obutunda bube buri bwingi tureebeke ngu twagira ki. Naitwe Kampala baagira nti Isingiro nari Mbarara neeshohoza obutunda roori ikumi, roori 20, roori igana. Webale munonga okubaasa kutuheereza akaire ahabw'okuba Amagyezi nk'aga nitugaiha ahari imwe. Kandi abantu aba nibakureeba aha puroguraamu bashemereire kuba baine eki baakwegaho. Nyencakare bataritwekwatsa. Ninkira kubagira ngu eiruho ryaritahwereire aha iziba, buri eryo n'ery'endogane. Omwami Rubega Amuza aine emiti 18 na waaba nooreeba sayidi egi kutandikira kuri eruguru okashuuma ekazi nk'ibiri n'ekicweka nikwo yangira. Emiti 18 Nikiba nikimanyisa ngu egi teri faamu y'okuzaaniraho. Akatunda akari aha kari grafted hariho n'akatari grafted yaagira ngu ariyo naakora research kubanza kwetegyereza. Bizinesi oku eratambure, yaareeba ngu akatunda akaitu akari local nikabaasa kukora bizinesi, tikikwetaaga ngu tuze kuza omu grafted, oku n'okuba twaza omu mwetoorooro. Kandi yaareeba ngu akari grafted kari important, nikiba nikimanyisa ngu nituza kugyenda n'ekiriho. Kwonka ekihango munonga n'okukora farming as business. Nibanyeta Edmond Principal Farmer, ndi omuhingi atakukwata mu itaka. Nimba mbiine buri Rwakashatu shaaha ishatu n'ekicweka aha Tayari West turikuganiira aha nshonga z'okuhinga. Nyine Alex Brook enyima ya kamera. Tubareebe esaabiiti erikwija, ninkira kubagira ngu we have to keep African hopes alive.